Kawagan daw tulatan ma'am niya. Yung sakali. Ampay ma'am, nakalinya pa lang mag-pay na lang. Diba? Well, mauray kong tulatan siguro data. Niya ma'am. Okay ma'am, good. Thank you po. Gusto nga, madam. Yung department kayo. Yes ma'am. Ano po yun? Anong department ka na, madam? Assessor's office. Department daw. Hi ma'am. Aday, kayo yung mag-pisto sa bagsakan, no? Wait. O, buti may pre-pre yan. Ha? Wala na akong ma-pre.